yo. Yo, oke. Awak surang. Yo. Berhasil, wak, kawan. Cadiak utak, eh. Ai, si kotak ko kan. Masalah kotak ko, ang ndak paralu tahu isi apo tu. Yang ang tahu beko, pitih se lah tarimo dah. Ah, jadi. Eh, bilo barang ko kirim ka urang, eh? Saba lu. Nyo batanang main tu. Masalah ko barang ndak barang sumbarangan doh. Dan urang pun ndak sumbarang-barangan doh. Urang yang ka maambiak barang ko. Yang kini ko, awak mintak panja dulu, baru barang awak anggian. Dah tahu? Ah, iyo itu. Ah, masalah anta-mantan tu beko lah awak pikian. Nyo sia urangnyo tu? Tapi lah den kecekan, basaba lu. Ang pasti tahu urangnyo. Bako nyinyi ang ko. Beko sore awak sobok samo urang tu. Tanang lah. Ko den bawa ang ko. Sore? Ya. Dih. Sobok se awak situ langsuang lokasi. Kalau iyo itu, aden mandi pulang lah. Beko se sore awak batamu di lokasi. Ang simpan barang wa. Jan sampai dak ang simpan wa. Lah, aden pulang wa. Yo. Ha, oke. Rancak weh. Tapi dak tahan itu. Pon yo, tindak eh. Ah, pon tindak, pon tindak, pon, pon tindak. Deh, telepon lah, lai. Halo. Halo. Bang, alah sampai siko se hubungan awak yo. Hah? Ke depannya jan pernah hubungi urang juo leh. Soalnya abang tu terlalu cuek, sibuk-sibuk dah jaleh se nampak eh. Kalau ado yang lain, rancak samo nan lain se lai. Dak ado jalan lain nampak eh lai doh. Urang lah bosan lo mah. Jan, jan begitu. Salamo ko raso nan nampak berharap ka abangnyo. Alah mah, kesempatan abang lah abih. Tak bisa awak elok-elok, ha? Eh, dak nio doh, pokoknyo indak, indak, titik. Halo. Halo. Kel. Untuak lu. Eh, kau lah, kau lah. Baik tu, eh. Dari ma tadi? Ado duta tu, nyo. Bara antaan barang tu? Salah barang tu alun lah doh. Bawa ka alun lah. Iyo tu ndak mungkin lah awak mantan. Tu siapa mantan? Disuruah se siapo? Si Aceng. Oh, Aceng mantan. Awak telepon si Aceng dulu lah. Apo lah? Yang dibagi-bagi dulu kan rezeki ko ah. Yo. Ko tahu inyo beko, marabo weh. Kredit ndau lah. Dai. Masalah lu. Masalah lu. Ngangkek lah dek paja dah. Eh, ko sia lah manelpon ko. Ko payah ka dipasang. Ndak tahu sia ka manelpon ni, Mbak. Sibuk ah, sibuk ah. Hai. Nyo reject eh? Ai, nyo reject, Bos, ah? Lamo paja tu. Eh, Bos, nyo nelpon eh? Halo, ah, Bos. Halo. Kama se ang? Antam barang ko ah. Indak bisa kini doh, cari lah yang lain, Bos. Eh, masalah banyak mah, Bos, lah. Iko kurang kaja, iko kurang kaja. Indak bisa den tu. Idak, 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 idak doh, dak ado banyak alasan doh. Pokok e ang antam barang ko. Den indak bisa den tu, Bos, indak bisa. Lah. Panah tu suntuak ko mah. Baco. Baco. Matian eh. Yo dah. Iyo. Ma paja tu? Di rumah yo, mah. Patang dah usak. Patuik rumah lah. Ambiak, ambiak, ambiak barang tu. Minta lu. Capeklah. Hah? Ceng! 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 Alai. Tu lah. Manga tu? Antaan paket ko, Cang. Onda ni rusak, ndak bisa mantaan tu. Tu rusak onda tu ah. Antaan lah iko ah. Ndak bisa den do, onda den rusak tu ah. Itu onda. Eh, kacau tak gini ko mah lah. Itu dak ado, tapi onda rusak jo onda den do tu ah. Apo tu ah? Tangguh lah. Ndak bisa den. Ko lah mano ni, ya, tu ah. Ndak bisa den, Bos. Ang banyak bana. Di bengkel tu pai-pai. Iyo, den payah. Kampuang Baru, Gang Jambu, nomor 14 kan, Bos? Yo, pai nan lain. Mantap dah. Bangkang panjang. Kok? Ambil, Cek. Elok sampai-sampai paket yo. Yo. Telepon lah Bima tu dah kan. Si tahu paja tu lah tibo barang tu. Tahu nak? Yo. Cubo telepon lah lu. Yo, nak telepon dulu kan. Dia tahu nak. Yo. Halo, assalamualaikum, Bim. Ha, cuma untuak maagiah tahu ajo, Bim. Barang lah awak kirim. Yo, mamastikan itu ajo nyo. Nah, yo, Bim. Oke, Bim. Makasih. Assalamualaikum. Halo, selamat malam, Bro. Ah, gimana, Bro? Lancar? Oke, oke. 86, 86. Oke, oke. Nanti dikabarin lagi ya. Siap, siap. Pi. Ah, anak. Ma barang yang Kisna-Kisna mintak patang? Baa alun juo tibo sampai kini lai, Pi. Lah lamo ah. Tunggu sabanta lu yo, saba lu yo, yo nak yo. Baa kok lamo bana tibo ko, Pi ah? Lah barari manunggu ko ah. Lai dak bautang urang. Saba, saba sabanta lu yo nak yo. Mungkin barang tu dalam perjalanan. Ndak nio tahu doh, Pi. Isuak barang tu harus tibo, Pi ah. Kini tugasan, Dio. Ado tugasan ciek. Kini, ko yo, jatah waang baduo jo Aceng. Pandai-pandai ang mambagi, eh. Jan sampai ang batangka jo inyo lah. Deh. Tempat ang batangka jo inyo, ang den tampa. Aman tu, Mas. Ang aman-aman lah kecek ang. Saba lah. Barang tu aman kan? Aman. Siko lah dulu, anak papi dulu lah. Ah, iyo, Pi. Ni paralu bana barang tu. Iyo, Pi. Dari kapatang-patang mamintak lah, alun juo tibo-tibo sampai kini lai. Barang tu lah papi bayia. Mungkin dalam perjalanan. Lagian anggota papi alun ado yang tibo lai, manggih kaba. Saba lai nak, yo. Nah, iyo lah, Pi. Dari tu kan, anu tu lah Aceng di lua. Yo, lelok alang. Yo. Jan sampai dang bagi Aceng. Yo, yang ma ah? Dak den tampa. Kopi ni bayia ko yo? Kopi dulu ah. Yo. Kopi ni sampai dak kenal. Bos. Wah, sehat. Sehat, Bos. Sehat. Duduk, duduk. Bos, barang tu lah bakirim, Bos. Kami ka siko untuak mamastian alah sampai atau alun barang tu. Pi, tapi barang tu lah nyo kirim, Pi, ah. Baa kok alun juo sampai lai? Alun juo sampai barang tu lai, Bos. Kok lah sampai lah tibo barang tu ka siko mah. Baa kalian karajo ko? Lah nyo bayia dek papi den ah, gadang-gadang, kalian ndak lo becus karajo doh. Kalian lai dak bermain belakang den? Ma barang tu nyo? Pitih lah den agiah. Nan labiah untuak kalian. Samantaro barang lah saminggu dak sampai ka tangan den tu. Ko anak den lah manggasak-gasak ko. Lai aman kalian? Bos, agiah kami waktu satangah jam. Kami cari paja tu kami baok malam kini ko. Oke, den tunggu. Capek, kalian bangkek dari siko. Den baok paja tu ka siko. Oi, siko ang, Ceng. Panek ang cari ang, sampai pelosok nagari ang cari ang. Ngawak ang tu. Sakik palo gini ko mangang. Manga juo lai. Biak bana. Ah, pikian. Sesek lah. Jan hantam manang ah. Wang asal mangesek-esek urang wang mah. Ya, manang ko. Manga tu, ni sanang sakik palo dah mah. Nak. Abi. Biaso e, anggota papi yang baduo tu ah, ndak pernah mambuek papi kecewa. Mungkin ado yang salah di lapangan mungkin kali mah. Saba dulu, Nak, yo. Ayolah, Pi. Kisna tunggu, Pi, yo. Ayo. Kisna pai dulu, Pi. Ah, dalam dulu. Cek. Barang patang lai pasti ang kirim tu. Ko pitih. Pitih apo? Pitih barang patang. Alah pasti ang kirim kan? Pasti. Kok salah awak bako. Pasti aja patang tu. Eh, ado lah, lu tahu tu. Kau pasti kan? Pasti lah, tibo di rumah tu. Datang lah, lah bagi mah. Ai sih. Eh, dak perlu lu tahu itu, pokok yang pacik itu. Tok dah nah. Ya. Budi. Ah, lah jadi jando lo paja mah. Lai nio paja den mah. Lai agak mantap lo bantuaknyo. Kok dak sampai ka alamat, Aceng? Awak bamasalah, Aceng. Iyo, sampai, sampai, Cirin. Ang baa sanak ko, Ken? Barang lah bakirim, tapi alun tibo-tibo lai. Ang kini pai samo den lai. Nyinyia ang mah, pai situ lai, ah. Bos, tu urang ni, Bos, ah. Bos. Jadi, Anda orangnya yang udah mengecewakan saya dan anak saya. Mana barang saya? Tunggu dulu, Bos. Saba, Bos. Masalah barang itu alah awak kirim, Bos. Cuma ambo ndak tahu doh, ka dima barang tasangkuik, Bos. Kalau untuk masalah barang, aman, alah awak kirim. Den lah picayo samo Anda, tapi Anda mambuek den kecewa. Den ko lah lamo jadi buayo ko mah. Jan main-main samo den. Paham? Paham, Bos. Ko urang tadi? Iyo, ko urang. Ang ndak tahu ang sia papi den? Pagarahan papi den. Lah, lah tadanga kan, kecewa anak den kan? Gara-gara perjanjian dengan Anda ndak salasai doh. Ba, Bos, ka diambiak pelajaran. Selesaikan. Harun, jan baranti. Sai ang ciek, ang pagarahan jo papi ciek. Mati ang ciek kan? Ko hanyo peringatan tu, Ang. Ah, jan ang buek jo bos ang kecewa lai. Ndak tahu sia papi tu, nak. Ndak bisa hubungi HP, ndak elok. Ya, lah, lah kecek patang ditelepon mah, ndak indak lai doh, lah mah. Kan ndak ado salah tu mah. Iyo, indak doh. Doh lai doh, ndak nio doh. Ya, uang ko. Ah, nan taman ko. Digarang mah, ang pakak. Duduak lu, ah. Jatuah dia ko. tukang. Baa caro itu kan? Bacaro jo kecek ang lai. Tu kini ko baa dia? Kini ko mancari si Aceng tu lai. Den ndak mau tahu doh, ang baok ka siko kini ko juo. Ndak tu masalah gadang tu ah. Tu den pun kayak itu. Samo lah, weh. Awak kanai kaduo mah. Nak kaduo katigo, eh. Ang cari lai. Pak, capek. Awak ang taniayo. Kadang masalah maladak. Panjang ni, ah. Cek! Cek! Capeklah. Ado nan kecek ah. Kecek ah. Baa barang tu ang anta? Tapi ka alamat eh. Kok sampai barang tu ang anta ka alamat eh, mah? Kok dak dek tu nah tangan ken patah tu doh. Ka ma ang anta barang tu, ha? Ka tampek den anta. Ka tampek ma ang anta? Ai, si barang tu situ bana lah. Dak lah, aku tahu ang tu. Kini ko ingek tu di ma anta barang tu. Di alamat nan tulis tu, ka Gang Jambak. Pakak mah. Ka Gang Jambak ang anta, ka jambu tu ang. Nyo ai si paket itu nah bayang ado nang. Beko carito ya. Sia paja ko ko? Ang bikin kan? Tu urang mintak barang ka den. Tapi latak e ko ah. Di ma latak e tu? Ko. Kalau lai cocok ah, itu-itu kan. Den ado ide. Ai, ide ang tu. Ko. Baa, yo? Cadiak yo, eh? Iyolah. Eh? Ha, tu yo anak buah. Bah. Mantap, kau mulai tu, cukup tu. Ah, iyo tu. Baa, ka jalan awak lai? Bae, rokok satang lu. Bae, rokok satang lu. Yo, aia tu lai. Deh, deh. Duduak lu, tanang lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada yang bisa dibantu, Pak? Yo, mau bikin KTP, Bu. Ada bawa itunya, Pak? Ada. KK? Ada, Bu. KK, Bu, KK, KK. Ini, Pak. Ah, ini, Bu. KK. Nama siapa, Pak? Kenzo, Bu. Silakan duduk dulu, Pak. Iya. Pak, Bapak lah siap? Udah, Bu. Iko, Pak. Ah, Kok kertas satu lembar ini, Bu? KTP ya? Ini kan hanya pengantar, Pak. Bikin KTP-nya di kantor capil nanti, Pak. Capil di Tarusan. Oh, gitu. Berarti bawa ini ya, Bu? Iya. Bawa KK, bawa pengantar. Nanti pas di capil, bilang aja kayak gini, Pak, mau bikin KTP gitu kan. Oh, gitu. Oke. Ya, Bu. Makasih ya, Bu. Ya, Bu. Ken, sia urang yang ka maambiak barang tu? Caliak lah beko. Nyo ndak bos yang tibo tu doh. Ndak buah yang baduo tu. Tunggu lah, saba lah. Jadi gua ya. Pasan minum lai. Boy, ah, minum, Boy. Samuan se lah. Hei, jus duo lai, Hei. Iyo. Ken, lansuang sajo ka inti lai. Barang tu baa? Masalah barang tu aman. Yang kini ko panja dulu. Ko panja yo? Ko Ken, saparuah lai, bisuak awak tambah. Oke. Ken, jan batele-tele ang, jan sampai ang buek bos den kecewa. Jaleh dah. Masalah barang tu aman. Si Ken ko si Ken. Sia yang ndak tahu samo si Ken? Kalau barang tu dak sampai, kalian baduo dak aman doh. Ang ragu sajo bos den mah. Ang buktian ka tu ang tu. Kok kato siko kan? Ko alamat nan agiah ka ang yo. Sakali lai den mangecek kan, jan batele-tele. Tanang lai. Jan ragu, jan bimbang, picayo samo awak. Oke. Ken. Kami dak lamo-lamo siko lah. Kami pai lah. Hati-hati di jalan. Banyak ti makan. Abang dah habis minum tu. Ayo siko tak. Diam se lah. Paralu ang tahu isi tu. Penting awak kini dapek pitih. Yang penting iduik pitih. Ha. Oh, model tu. Ndak tahu doh. Kini ko lah, sikel lah patah tangan tu. Muko lah merah-merah lah, bangkak-bangkak tangan tu. Nan kini ko di ma ang antaan barang tu? Tibo lah ang kana-kana bana tu lah. Muriang. Pak. Oh. Pak, ada paket, Pak. Oi, oi, paket sia, oi? Oi, salah alamat, oi. Ai, payah. Kok nomornyo batua? Kampung Baru, Kampung Jambak. Jaleh pangana sadang kacau, patang suruah je. Yo, kalau salah ajo di Gang Jambak nan tanah. Baa kok Gang Jambak ngantan? Gang Jambu. Itu doh. Rumah Pak tu alek wak tuik barang tu liak. Capek lah. Ni tanda kau ah. Capek lah. Ma barang tu kirim? Bang, ngah, Bang, Bos. Oi, jangan diam. Oi, tagak ang. Makin barang tu. Makin boleh ah. Alun juo ang tahu lai. Kawan yang tadi maantaan. Ka ma nyo antaan? Ka Kampuang Jambak. Mati, kawan. Wah. Pak. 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 Mancari sia, Diak? Mancari rumah ko, Bang. Ma rumah ko, Bang? Rumah ko lah pindah, eh. Ma pindah alamat, Bang? Kalau ndak salah nyo di sampiang pos polisi mah, siko SMA mah. Ah, oke, oke, Bang. Thank you, Bang. Oke, Bang. Pak. Pak. Pak, awak yang maanta paket waktu ka rumah Apak tu, Pak. Jadi paket tu salah antanyo, Pak. Paket tu yang lewat. Ah, iyo, paket tu, Pak. Yo, Pak Alik patang taruih ha, takaja-kaja model e. Manga tak nya? Rumah bawah patang tu mungkin mah. Pak baru pindah lah baru ka siko ah. Acara yo. Yo, tapi rumah tu, Pak. Takaja lah urang, Pak. Yo, kalau namo bara, Pak. Aku pergi ah. Baik, baik, Pak. Lah, usai lah, lalu pulo, Pak, di ma tampek usai rumah tu. Jadi, Pak. Yo. Kama latak e ko? Ma tak nampak ko, eh. Bana isi kotak ko. Bang, anggota surang alah, yang tibo. Telepon dia. Aduh. Eh, alah. Mas Dio ko. Eh, ndak aktif bana nomor preman ko. Tangan awak sakiknyo dak pernah ka rumah awak tu. Ai, nak tupai. Oh, ayo kita undang dia. Kama, tangan sakik. Bos. Setelah kami telusuri, barang ko salah alamat. Bos, yang mangirim barang tu anggota Siken. Namonyo si Deo samo si Aceng, Bos. Si Deo alah mati. Bang Jan, ang bunuah kawan ang. Setan namo. Ang jan banyak jo mecek, ai. Kok ang mati lai. Udah, udah, udah. Tu anggotanyo yang surang lai, baa? Maaf, Bos. Nan surang lai lolos. Jadi, kalau baitu, di ma posisi barang tu kini? Manuruik informasi yang kami dapek, Bos, barang tu salah kirim ka Kampuang Jambak. Jadi, barang tu kini posisinyo di Kampuang Jambak, yo? Awak siap manjapuiknyo, mancarinyo. Kalau dak dapek samo awak, pitih bos awak balian baliak. Itu nyawo awak taruhannyo, Bos. Ang kecekan den kurang pitih. Maaf, Pak Bos. Ang cari barang sampai dapek, sabalum anak den tibo. Jadi, Bos. Siap, Bos. Siap, Bos. Dapek. Kalau ndak, bajago, pai malam kini juo. Cukup sabar manghadapi urang dari patang. Bisa pakai oto, Bos? Oto jo mintak lai. Oto nyo bawa dek Krisna. Kasih lah radio tu dulu. Yo di siko rumah ko. Yo di siko rumah. Yo di siko rumah. Rumah. Ko dak kotak dalam mimpi den ko? Kampuang Baru, Gang Jambu nomor 104. Apo nan isi ko, eh?